523. Ticket number 523. Yāmmeisei. Yāmmeilu. Zingyet khamathā, kala zimiksho kathar samkaphang eina ngasoda, women, matron women, zingkum 77 kashungwui mitrei hili, Varivarana sāmi kahai phaningkhaung, khamathān kala ningkashi sokhami samphang ngarumra da rāzang kahaiya nathum saikorawui ringkaphā salam sādalei. Ajiva Jubilee na. Philanla khangkā serra, chieina ningai khamathā eina mayonki kajina. Ningai yangdalaga ningai kashibing chiva Jubilee maningmana da phaning masakra kho. Chieina ithum ningai khamathā eina mayonsa. Arui program mahaophokranglakha, aya chi haokaphokla sāda introduce masāmithura. Chieina arui, aja mitrei hili yaokahoma kala Associate Sir, Women Chairperson, ningshilāk haira. Ara matron maningla, kha katei eina rākazang katongkha, matronwui Jubilee hili ringphā ngarumra, masotmi ngarumra da rāzang kahai katongkhana akshida nganingkāmilu. Ningshihaira. Ara matron sākasā, matron ngaleili pharāsanglaga, matron mingpho eina zatkasā, kha katei, shang katei ngasāthui kahai thālala, iram, avāram hili leishiya, phaningchinga, avāram hi eina ithum sokhami samphangphoklaga rarkāya, leishiya da, ram katei ngasāthui kahaiya chonnaobing katongkhana akshida nganingkāmilu. Ningshilāk haira. Ara ajawui program kashi eina chitheimige. Haokaphok laali, Kayang number 260, haokaphok seihā hi PS Chinali Joy, Women Chairperson, Tora Baptist Church, masot laa, Jubilee Choir, Somdal, amlai kahaina arui choir maninglāk eina pammida khalei hi Somdal Baptist Church wui choir na. Aramwui vangla akshida panglāk eina pāngpemsa. Kathara tui pāmeikha hi Yaomila Humo, Women Chairperson, Kachai Baptist Church, hanphut laa sāda KKR number 462, matuime hi Ngayaili CH Lunglo, Women Councillor, Grace Upliftment Ministry, Ukhrul, khangachang laali KKR number 398, Thinsong, khangachang seihā hi Soriphi Zimik, Women Chairperson, Phungcham Baptist Church. Hithāda mathang mathang zatdalei. Ara ithumna haokaphok laa sāda 260 saikorana nganingkāda sāngarumsa. kasā akhava ishāvā. Maichon Women Society li zingkum asan hiranna nana mayonrāmi kahaiwui ringkaphā nitrei mayonda, arammang ringkaphā mararmada, mapenmada, khongnai rahaili leida khaleiya katongali hosanglaga hithāda masot khami atam, arui atam samphang ngasakta, ningshi kachangkhatta, rāzang kahai ithum saikorawui wuklung, Proho, manglāwui pangshap eina ithum saikorali kachichāwui wuklung kapeozanglaga, ngacheikhui kapai apong saikora chi ngacheikhuida, ithumwui mirin ngacheichang ngachei kahaiya mirin chili ringlaga, Proho, nawui miktāli shitkasanga mi akhawui asak avat, mibingna ngashan yanglaga ngayoyan sākapaiya mi avava ngasākhavai, Proho, lumashanmilu kaji hi poda lei. Ngathor hili program li sharuk zangda khalei saikorali manglāwui thangkhamei, thangkhamei award chipemmida, tacham taram eina ngatangkhuiga, Proho, atam hi nali mida lei. Nana zangmida chingri kahaiya, kala lumtur kahaiya atam ngasāmilu da, saikora hi reikhamataiya Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ara presentation hi women bashi na khuimiya, chi mathangli masot laa hi Jubilee Choir Somdalna sāmira, kathara tui pāmiva hi Yaomila Humo, Women Chairperson Cachar Baptist Church na sāmira, chi ara mathang mathang atamla khuimirana. Ithum latluishida presentation atam hi kumna kakhuikhavai sāsa. Khare sāda ithumwui former pastors bingli zakmai kachitheina ngasoda ithumwui pānglan mingaida leiya, chieina katongali hoshok haoga, mathang mathang hili rānganingmilu, ningshinara. Khareli NG Shangreisui, kakhaneli NG Langzarphi, kakathumali Kanmi Kasar, Ojāni hi marāthura, kaphangāli Reverend Victor Riyang, katharukali Theisa Riyang, hi mathang mathang rāmihaora. Ithum atam mazangkhavai. Church wui yaokahoma kala yaokahoma sāda ithumli lumlāk eina nganaorāmi yangmirālāksāya, chiwui ningkashi sāda Women Society nala pānglan kateokha mingaiya. Chieina ngasoda, church hili pastor maleikasā atamli, ithumwui khayāshipaiya MZ Shimreingam na pastor in charge akha sāda pastor wui otsin phungmisāya, chiwui vang Ojā Shimreingamlila Women Society na ningkashi pānglan mingai, Ojā Shimreingamnala mangā hili kashokmi. Ishi secretary hi katotnai da chi thāda shimlila chithā kapam china. Chieina Women Society wui former chairperson sāmikasābing, nathumnala thāda maron maron rāmihaolu, ina aming mathang mathang pāshokmige. One li PS Ruwanna, two li KR Ramshangphi, three li M Mary, khamateli M Lanmi, kaphangāli AS Mary, katharukali MZ Ramthala, kashineli KR Sharonwan. Kaikha maungnangrarthura, chieina thāda rākahaibingli misānge. Ningshiya. Arui ngathorwui Bible text nganāngsa. 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5. Hi theilu kaja, khangachang zimiksholi kachot kachāng kachungkha rāra, mibingna kachichā khalattali leishira, ngamura, langsora, khayāning nganingra, chipatra, ava avāwui kahāng manganāmara, ningkashi matheimara, dharma maleimara, lukhamashan matheimara, phaningkhami maleimara, mashapzāra, khalatta khangarin maleimara, sāshira, kaphāli yangkharingra, mikhanam, ningai kasā, kachot, kachor kashi kala Vareli leikashibing mangasāla lumkhalaoli leikashibing ngasāthuihaora. Athumna akorli pharekta dharmarinwui otsak sālaga kachangkhat chiwui pangshapliva makhuisangmara. Proverbs chapter 14, verse 1. Thangmeivana awui shim sākai, kha mangkhamavana khalattawui pāng eina pheitai. Hi kathara tuina. Iram Women Society vashi Jubilee kasāwui ringkaphā kala ningkānhaida atam kachida presentation hi miri chi chieina ithum saikora masamphangranglakha eina tangda maungsei, Jubilee hi mayonkhui kala presentation samphangkhuilaga ungsersei kaji hāngngaiye. Ningshilāk haire, Somdal Choir vashina mathālāk eina, ningthumlāk eina masot lāmi kahai chiwui vang kala Bible pāmeivana tharzā eina pāshokmi kahai chiwui vang, ara ithumna, ithumwui chānkaphā hi, Ngayaili CH Lungmo, Women Councillor, Grace Upliftment Ministry Ukhrulna matuimire, awui tuipongna Women in the Changing Society. Rāpaimei khavai Khokharum Laali 462 hi verse 1 eina 3 chi yarui saikorana nganingkāda sāngarumsei. da shini kakashung mitrei, nawui ringkaphā shanao hi Jishu Khristawui mingli, khayāshi khangayiya Maicham Baptist Church li yaokahomali ot sāngarumda khalei Board of Deacons, church ngateiteiwui eina rāngarumda khalei yaokahomabing, Women Society hiwui chairperson kala executive bing, church ngateiteidawui eina rāda khaleiya delegates bing, kala local church wui members saikorali mida lei. Ringphā kachangkhat dei, hikathā aman saklāk eina thotkhali samkaphanga program nei, ili phaningungmida, ringkaphā atam hili sharuk khuingarum khavai da hokhami theilaga, kachangkhat ringphai, Varivarālila ningshi. Kala program semmida khalei nathumlila ningshina haira kho kaji hi iwui wuklungwui ningkashi phongshoknei. Aja hithāda rāphangngarum eina iwui seihā sālāka. Women Society, Varivarāli mataimeida kathei pheikar karkhuida, ramnao saikorawui vang sokhami kaphunga shanao sāserlākranu. Society reisang khavai, haksang khavai, phāmei khavai, kashungmei khavai kajili, shanao khangasā saikorana achichāwui role ngareolaga, kashungkhamei, horkhamei ramla ngasālākranu kaji hi iwui seihālāka. Madam Tharmichon iniwui ningkashila phongshok haoga. Inili hithāda saklāk eina phaningmida, ithumwui ngashanwui Shanmai Chonmai pāngran sākhami theilaga ningyāng ungna haira, ningshishi haira Women Society li. Varivarāna mataimeida somida, nathumwui darkar kasā apong kayākha Varivarāna ngarumsangkhamila sālākranu. Arui ngathor ili mikahaiya topic hi Women in the Changing Society. Ithumwui yarui rinwui alungli, ngacheida khalei hiwui alungli, ithum shanao kaji hi, ithum khipākhala kaji yangmarungngai. Shanao kaji hi khipā, society khangachei kaji hili, arui arui ithumwui position kathāda leida lei, kala hili ithumna role kathāda ngareoda leikhala kaji hi arui ngathor machukngai kajina. Varivarāwui tui pāshok ngarumlaga ithum aron aron yangtāsa. Chi matāranglakha hunna kasā sāsa. Kasā Akhava Varivarā, ningshishi haira da lakluida masotmida lei. Nawui tui nganāngarum khavai samphang kahai atam hiwui vang, shanao nana hiyākha mansakta semmikahai i khipākhala kaji ithum machukrumngaiya. Kala i aja Tangkhul society wui alungli i kathāda okthuida leikhala kajila ithum phaningngai. Ina khi role ngareoda khangachei hiwui alungli khi khamathā khuirāda lei, kala khi kashi khuirāda leikhala kajila ithum machukrumngaiya. Ithum avavawui mirin phaptākhuingaroklaga, ringvākida khalei mirinli pheikar mashungkhameila darkar sākha mashungkhuingasakmilu. Theikhui kharan, machukkhui kharan, phaningkhui khangayi phaningkhuida, ithum pheikar mashungmeida, mirin hormeida, kashungmeida okthuida, ithumli kha tamchitheimilu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā sāna. Amen. Society kaji hi khikhala? Ithumna aja Tangkhul society, Raichonwui society, society kaji hiva shimkhur avavabing hina ngarumserlaga semkakāna. Iwui shimkhur, nawui shimkhur, awui shimkhur da shimkhur leida khalei avavashi hina society kaji hi kasemna. Chieina society kaji hili ina role kathāda ngareo, i eina nawui khangashit kathāda lei, mi avavawui, family avavawui khangashit, relationship, kala ithumwui interaction da, inala iwui role ngareo, nanala nawui role ngareo, anala awui role ngareo da, achichāwui roles chi ngareolaga society kaji hi zatkhangasakna. Chieina ina, i eina na hi relationship hi, iniwui khangashit hi mathāda leiakha society mathā. Iniwui khangashit hi zakshiakha society chi zakshi. Ina role khamathā ngareoshoklaga society chi mathā kashung. Ina role kashi ngareokha society chi mamathā. Iwui tungli, iwui shimkhurwui tungli leikahai. Iniwui khangashiwui tungli, inina role ngareoda khalei tungli leikahaina ithumwui society chi. Khamathā eina pamakha, khamathā ngachei mamānra, mathāsangra. Kashi role ngareolaga iniwui khangashi hi shingrokda leiakha kashi shokki kajina. Aja Maichonwui society machukngasakngai. Maichon pāshi, nashiwui society chi mathāda leida khuiakha, shida khuida leikhala? Chi nawui tungli leikahai. Na eina nawui khongnainao chi, nawui shimkhur eina ashi shimkhur, chinaongarāla paiya, chinaongarā mashokla paiya, achichā ramwui alungli okthui ngarumda khaleiya shimkhur avapushi hi, nashi eina ashi chi kathāda khangashik leida leido? Nanishi ngashik, mathāda ngashik ngarokka, khangashik mariphāngarok. Nana role khangareo eina ana role khangareo chi mamathāngarokle. Mathāngarokle jiakha nashi society mathālākda leira. Kha role khangareo hi mamathāmana jiakha nashi society mamathāmada leira. Mi kateina nashiwuili role rāngareolaga society mathāngasakki kaji maningmana, shingasakki kaji maning. Ramnao khalattawui tungli leikahai. Achichāna role khangareowui athishurda, na eina iwui khangashikwui tungli, nashi society chi mathāya jilala, shiya jilala, iwui pāngli nawui pāngli khaleina. Hi ithum mamalaipaimana. Genesis li, angayā Madam Tharmichonnala teomeikha pānhaira. Varivarana mikumoli kasem kajili, shanao eina mayarnao semkhui. Genesis chapter 1 wui verses 26, 27, 28 da pāta kha. Varivarana mikumoli awui sakrin khuida semkhui. Shanao kala mayarnao semkhui. Semkhuilaga anili kasoya, somiya, kala anili Varivarana hukumla miya, chiva, reisanglu, haksanglu, mayāsanglu. Hiwui sokhami hiva, haksangkhavai, reisangkhavai, mathāsangkhavai, kashungmeikhavai. Varivarawui kharinva, semtākahai chithāda khalattali pamshon machila, mataikasang, hakkasang, mathākasang, reikasang, kashungkhamei mirin kaji hi Varivarawui ningkachāngna. Aja Madam Tharmichon chi naongalāva zingkum khani makānāranga, kateonao thanrāda leida. Ali kathei samkaphangbingna, "Ayo, kaibinao leishinaiya," jida. Leishilākda leiya. Zingkum phangāwui thili samphang yangra. Hiri kateida leisāsi ja, yaruibing kathānrao do. Aja leida lei, hiri zingkum phangāwui thilila leisā kaji. Yaruibingna really hiri kashonla leikashi mahāngmarao. Yo, kathāhai do. Zingkum phangāwui mamanglila hithāda leisā. Mareisangthura, mahaksangthura. Khikhala khala shoihaira ali da phaninghaoki kajina da. Chiwui kakhalatva, Varivarana semkahai mikumo akha kaji hiva, reisangngaiya kaji ithumna mayāserda khalei. Phāsangra, haksangra, mapung phāmeira kaji hi ithum katonga khamayādala. Varivarawui kharin chi chipapamei. Reisangngasakngaiya, haksangngasakngaiya. Mashun makhui mataisang mamānngasakngaiya, phākasang leingasakngai. Chiwui vang Bible li Paulnala kahāngna. Khristali zangkahaiya ithumbingva, hithāda angangnao thāda maleishonpaimakho. Reisang phalungra, kashungmeikhavai mirin hotnā phalungra. Phākasang kaji chi, positive sālāk eina, chuikhangai chuilaga kāki kajina, kajina. Mikumo akha, Khristali zangkahai akha hiva, kashung chaohaira kaji hi, Khrista latrāda ali samphang thanghon, kashung chaohaira kaji, chili vāsamphangki kajina. Atam chi parāranglakha eina tangda, reisangkhavai, haksangkhavai, chuimeikhavai, phāmeikhavai kaji hi, ithum hotnā phalungra kajina. Manglārinwui vang mang maningmana chi, ithum kharing kharakwui alunglila china. Aja Maichon pāshi, Jubilee sāhaoda Maichonwui aming eina singhaosa. Women Society semkālaga zingkum hangshini da shini kai. Rarsang khangai, rarsangda khaleina, zingkumva vākhangai vāda khalei. Hiwui alungli, manglārin machuisangli, phaikar chuikasang thāda matheili. Achālakhava, awo ayiwui atamli athumna haophokta tharli, hāngkahaiva, chotlāk eina okthuisākho. Bible la mapātheisāmakho. Laala masātheisāmakho. Kathāda seihā sānikhala la matheisāmakho jidei. Vareshi kasā kaji khilākkhala matheisāmanei. Kha teomeimei tammaman, tammaman, theimamanda ithum hithāye da khararchan sādei. Zingkumva 70 lāngra. Laga aja manglārinva kathāda leido. Athumna chiwui atamli manglāwui mei chuilaga sāngai reoreo, vāngai reoreo, tamngai reoreo, shingai reoreo eina haokaphok chi, mei chi mitvā mamanda theida leiakha, pangmeihaira ishiva, mathāmeihaira da nathum shānkhuida leikhala kajinei. Varivarana mikumoli kasemwui kharinva, ali theilaga manglārinla chuisangra, manglārin mataikasangwui athishurda ithumwui khamachuk mashun makhui mashung mamanra, ithumwui kharing kharak hila kashung mamanki kajinei. Genesis 2 wui verses 18 wui eina 24 eina tangdala pātākha, mikumo kasem kaji hili mathāmeidala hāngngaida lei. Rimeithuida mayarnao Adam chili semkhui. Semkhuilaga amang maphāthura. Amang maphāthura. Mapung maphāthura, mayarnao akhamang kaji hi. Mapung phāmei khavaiwui vang, sokhami chi fulfill sākhavaiwui vang, reisang haksang khavai, mayāsang khavaiwui vang, fulfill sāpai khavai, chi ungshungpai khavaiwui vang, mayarnao mang kaji hina maungshungpaithura. Chiwui vang eina ali kachā ngachonme. Hebrew tuili Ezer Kenegdo da hoi ji. Ezer jiakha helper, Kenegdo jiakha chāmeithui kaji, suitable sāmeithui kaji. Sāyur vāyur hi Adamwuili khuirāserlaga ana aming phokmi jidei. Chili khuirālaga a sāyur vāyurli ngayur pamma, amingla ana phokmi, kha a eina sāyur vāyur chi machāngarokthui. Semda kahai katong chi a eina machāthu. Chiwui vang eina Varivarana Adamli puphup ngasakhailaga awui arapra thingra khuishoklaga semmi. Awui vang kachā. Shanaola mayarnaola ithum hi phaptāngarum ngasakngai. Shanao kaji hi khipākhala? Kachā ngachonme. English tuiliva helper. Ithum helper jiakha leoda khinei da khui. Bible wui athishurda, Bible li Genesis wui eina thuilaga Revelation tāshungda, Ezer da helper kaji tuiyār hi 72% hi Ezer, Ezer da shichinda khalei 72% hi kachikathā hakkhamei, pangkhamei. Mi akha hi i masārarthura, i chothaira, i khalatta mararthura kaji tharan pangmeikhar kaji akhana rālaga ali rākhangachon kajili shichinni ji 72% hi. Chiwui vang eina mi kachikathāna, commentator kachikathāna, lairik kathemnao kachikathāna kahāngna. Yo, Ezer da shichinda khalei tuiyār hiva, ngazanda khalei akha hili, pangkhamei, pangshap leikhamei akhana rāngachon kakhuina, rākhang kakhuina, Bible li ithumna Varivarali shichindala. Iwui pangshap maleithura, ili khipāna ngachonmirakhala da ina khangarai tharan, Varivarana ili rākhangkhuimi, rāngachonmi da Psalmist nala hāngda. Ngachon khami kajipa hi, hakkhamei akhana rākakhui chi 72% shichinhaoda, commentator kaikhana hāng. Shanao hiva Ezer na, helper na kajiwui khalatva, mayarnao hi pangshap maleithuda ana rākhang kakhuina. Pangkhamei akhana rākakhuina. Bible li Ezer da shichinda khalei hi, chungmeithui kaji 72% hi pangshap leikhamei pali shichinna da claim kasāna ji. Kha ithumna machuk yangra practical sālāk eina. Mayarnao da leida khalei hili, shanaobingna, mayarnao hi a pangshap mashoklākthuda shanaona panglāk eina, ana sāki kaji katonga ali pangshap leilāk eina rāsingmila kaji tharanli maningsāmada. Chieina ai hiwui argument hi mamashungthura. Kakhaneli, kaikhana, Ezer kaji hiya, helper kaji hiya, yang teokhamei, suitākhamei, tonkhamei akhana sheba rāsāmilaga, otram rāngatha khamina da phaning hi, Bible li 10% mang, Ezer kaji hi lower status li 10% mang shichinna ji. Chieina, ai 10% shikachin hi, shanao kaji hiya mayarnaoli khanemmeilaga, tonmeilaga, otram rāngatha khamina da kaikhana argument mi jina. Chieina hila practical eina khayang tharanli maningmana. Mayarnao hi a leilaga, ana masāla, shanaopa hina rālaga, otram katonga rāngathamida rao thāda rāsāla kaji tharanli masām. Kha kathāda sāda, 18% hina equal status li shichinna ji. Hina kathākhala jiakha, mayarnaola mayarnaowui role ngareo. Shanao rāhaoda awui role mangareolākmana kaji masāthu. Thāda ala awui role ngareo papam. Shanao chila awui role ngareo pampam. Khanini hi achichāwui role ngareo pammei, kha ani hi ngachon khangarokna. Akhana akhawui makakashung makakapai chi ana ngachamsang, akhanala akhawui makapai chili ngachamsang. Mayarnao hi awui role mangareo thāthāla shanaopa china pangkhamei akha eina rāngareo khamila maningmana. Mayarnaobing hina awui role mangareolākla shanaona ali sheba rāsālaga awui role katonga rāsingkhamila maningmana. Kha shanaola shanaowui role sāya, mayarnaola mayarnaowui role sāya. Ani hi complementary da, ani hi akha eina akha ngacham khangarok. Shanaomangna okathui mamayāsangpai. Mayarnaomang leilaga okathui mamayāsangpai. Mareisang mahaksangpai. Ithum naongarā mikumo generation vāngasaksa jiakha, shanaola darkar sāi, mayarnao darkar sāi. Ani khanini khangarum chitharanli generation ithum kharāna. Naothot kaji hi chili kashokna. Shanao hi amang mayarnao mazangla independent masām. Mayarnaola shanao mazangla independent masām. Chiwui vang eina Paulnala kahāngna, Galatians 3 wui 28 li kahāng. Khristawui lungliva shanao mayarnao makhailuimana. Raona, ava akhavana maleiluimana. Ava Jews na, ava Gentile na machiluimana. Khristawui alungli ithum akhamang. 1 Corinthians 11 wui 11, 12 lila pākha kahāngna. Shanao hi mayarnao eina kharā tākhameina, mayarnao hi shanaowui eina, wukwui eina kashokna. Awui eina pharā kashokna. Ngaraichai. Akhala akhawui eina rāshokngarokngasak. Chieina khanini hiva Varivarāwui eina kharāna kajina. Varivarāna mikumoli kasem hi china. Shanaolila mayarnaolila ithumwui essence hi, ithumwui quality, Varivarāwui eina samkaphanga sakrin hi ngaraichai. Shanaoli teomeida masāmimana, mayarnaoli hakmeida masāmimana, shanao eina mayarnao, Varivarāwui sakrin hi ngaraichada samphang china. Khanini chi achichāwui role ngareolaga ngarumda complement sākhangarok tharan, akhana akhali ngachamsanglaga kasā tharanli, reikasang, hakkasang, mayākasang, phākasang kaji hi rāki kajina. Mayarnaomangna hithāda zatlaga shanaoli hailaga mazathaipai. Shanaomang reisangakha mayarnaomangna nemlaga mahaipai. Chiwui vang ara Indian government mangli maningmana, okathuilila hilāka. Shanaoli empower sāphalungra, pangshap chi sinphalungra, aja kathemnao kachungkha chi shokmamanda, ithumwui center level eina tangda sākahaina. Chiwui vang shanaobingli rights eina tangda tarākha mirākahaina. Mayarnaomangna sālaga mapung maphāpaimana okathui hi. Mareisangpaimana, mataikasang development makhuirāpaimana kajiwui vang arava okathui katongali shanaobingli pangshap chi sinphalungra, athumlila reisang haksangphalungra, khanini hi ngachamtham mazatranglakha eina tangda ithum mapung maphāpaimana kaji hi ara Vareshi makhaningabing eina tangda phaptāngaroklaga shanaobingli hithāda katomda khaleina. Hina hi, ithum Bible lila chi papam. Shanao eina mayarnao, Varivarāli khaninina matheiakha shimkhur ngachamtham mazatpaimana. Varivarāli makatheiya, a eina Varivarāli katheiya khani mangarumpaimana. Kahor eina tangkhamang mangashikpaimana da Bible nala hānga. Chiwui kakhalatva shimkhur kajiwui alungli, mayarana Varivarāli theilāk, preiva ina Varivarāli mathei jilala, ini shimkhur hi ngarumda mazatpai, mareisangpaimana, makashungpaimana. Ngalāvana, preivana, yaoi, yaoi da, ya, Varivarāli theingaiya, phāngaiya da kayākha hotnāsālala, gahara china ningtak khokhaiakha, shimkhur chi ngachamtham eina mazatpaimana. Shimkhur akha kaji hi society khamathā semki jiakha shimkhur akha hiwui eina haophokki jihaoda, ava sāda khaleiya i, avā sāda khaleiya na hi, ini shitkasangwui apunglila ngachamtham phalungra. Ina Varivarāli phā chithāda, nala Varivarāli kaphā darkar sāi. Inala Khristali vā, nanala Khristali vā kaji tharanli, shimkhur chi chili khamakang, shimkhur kaji chi chili haophokki kajina. Chiwui vang eina society hi aja leida khalei, Maichonwui society mang majila, ithum Tangkhul ahubuwui society hi, mathāngasaka, reisangasaka, phāsangasaka jiakha iwui pāngli leihaokada. Ava sāda khalei ila Khristali vā. Avā sāda khaleiya nala Khristali vā. Ini khanini Khristali vāzangkahai tharanli, Vareshi shimkhurwui alungli, iniwui naobingla chili haksang reisangasakki kajina. Chikathā tharanli, inala Khristali katheiya shimkhur sāhao, nashila Khristali kazanga shimkhur sāhaoda, iniwui roles, responsibility, ini akha eina akha khangashik, khamashit, khamano kaji khuikharā tharanli, ithumwui society hi phāki kajina. Aja Tangkhulwui alungli, ithum society kathāda okthuida leikhala shanaobing. Ina counsellor akha sālaga, shanaobingwui mirin hi machuklaga, khanangnada, chotnada okthuila kachungkha leilei papam. Mathālāk eina Varivarali theilaga positive sālāk eina reisang haksangda khalei shimkhurla thei papamei. Single lady sālaga, ngalānao akha sāda leilaga, shim kapan eina, mayara samphangda, Bible liva, "Two is better than one" ji. Akhamang kajiliva khanina mathāmeiya jidai. Khiwuivang khala jiakha, ina makharar tharan ana ili khangkhuimi. Ana makharar tharan ina ali khangkhuimi. Ngacham ngaroklaga, reisang khavai, haksang khavai sāki jihaokada, akhamangli khani phāmei. Ina shimpanlaga, i gahara samphangkahai eina, iwui mirin hi mamathāsangla, maringphāsangla, chotsangmeihaosi kaja shim kapanwui kakhalat leirala. Gahara samkaphangwui iwui ringkaphā leipaila kajina. Aja Tangkhulli preinao kachungkha ringphā kasangli hailaga khanang sanghaira kaji shimkhur kachungkha lei. Yo, imang single sālāk eina ngalānaona da pamsāya. Gahara hili vākazang eina, iwui mirin chotsanghaowa kaji ringāda khalei shimkhur preinao tarākha lei. Chi phaninglaga khanangna kaji. Varivarana Genesis li ithumli kakasova, mirin hi reisang khangai reisanglu, ringphāsanglu, haksanglu, mathāsanglu kajidala. Kha shimpan kaji eina chotsangthuikahai, khanangmeikahai. Chithākha Varivarawui kharin ungshungpaida leila kajina. Shimkhur kachungkha agaharawui vang eina chara katā preiva lei papam. Naongarāwui eina chara katāda khalei avangarā kachungkha lei papam. I hi hāngngainai. Gahara kachikathāva preivali phaptāmilāk eina, i eina preiva hi khipākhala kaji theilaga, mathālāk eina otram ngathalaga, ngacham thameina okathui shimkhur kachungkha leilāka. Ringphānaiya, chithāda phaptākhami gaharnaobing chi. Ila chi akhali zanglāka. Aja ina hithāda ministry sākapai hi, i gaharawui support lāka. Ana mathāna phaptāhaida, ana hānga. Na hi khipākhala da ili hānglu jiakha, i preiva mang maningmana. Kha Varivarawui kaho lungli otram ngathara da ngahānkākahai shanaona jida ana. Chiwui vang eina, nana Varivarali commitment khalei chili, ila support sāi. Varivarana nali hili vālu, chili unglu jilala i mayai. I mathingmara, khiwuivang khala jiakha, iwui preiva kasāli langmeida, na khipākhala, kala Varivarana nali kathāda hokhuida sheba sākhavai shichinkhala kaji ina theiya jida. Chiwuivang eina aja i hithāda zatkapai, ili hithāda support sākhamina. Aja shanao kachungkha chi papam. Women executive li zanghaoda, women wui, church wui kachikathāli kathānali zangda kajili, gahara phaptākhami kachungkha leilākda. Yo, Varivarana mirinli, i preiva nali otram ngathakhavai hithāda ishi shimkhurlila rākapangkhuimida. Executive naomang sāsālapaiya, Varivarali otram khangathana, mikumoli otram khangatha maningmana, chiwui vang eina, na chithāda otram khangatha, sālu, sālu. Ina shim ot yangga. Ina nawui absence li ina yangkhangayi chi yangsang, khangayi chi yangsangga. Na executive meeting vāngayila, vālu. Chān khangazek darkar sāla, zatlu. Aja nana otram khangatha hi namang maningmana. Shimkhurwui sharukla zangngai da, katomlāka kaji gaharnao khararchanla shāpapam. Mayangngainai chikathā mayarnao. Phaptālāk kahai. Kachikathāva, kathā. Hai, meeting ngayāshongli preinaona khi mavāpaimara. Mi kaikhava chithāda. Yo, i executive member, ina masāmara, masāmara jilala. Sālu, sālu da yaruina kapanghaoda i kasāna. Kha i gaharana phap matāmilākthuwa. Chiwui vang eina ina sāngailāklala. O, meeting la mavālu, resign la sāhaolu, term la katharan kupmi khala da. ngarai kapam thāda kaji shimkhurla leipapamdei. Yo, avāngarābing hāngngainaiye. Mirin mayākashida Varivarana yaruili otram khangathawui vang da napreivali hithāda rākapangkhuida ringphālu. Varivara ishi shimkhurlila nali otram ngathakhavai da chance samphangda chong ningshinaiye jilu. Ipreiva term lei kho, akhama na mapamsāmara kho choki hili. Aja nana leida khalei term hili nawui maphāmeithui kaji service chi miki kaji kho da katom mikhalailu. Chikathā gaharnao chi chungmeida shokngasakngai. Shimkhur hi society phākhavai kajili iwui shimkhurwui roles chi hi ngareoda lei chang da khuilaga ithum otram ngathaki kajinei. Shimkhur kaikha preivali gaharana zamkhor manglaga, rekreklaga chotkahai kachungkha leidei. Preinao kachungkhana counselling rākaji hāngdei. Akhamang maningmanei, Tangkhulli hi tarākha shok kajinei. Women camp vākha question la ngahān kajina da. Yo, da Bible li kathālāk khala sai. Iva iwui mirin hi ngalā sālaga i gaharli vāzang chieina mirin hi ringphāmeira da phaningda khavānei. Mashunge, Varivarawui kasonei chi, phāmeikhavai, mirin chi Varivarali zanglaga shimkhur semkakhavai society mathāsangkhavai, role ngareokhavaiwui vang shim kapanlākdala. Kha gaharli vākhalei eina, i gahar hina Varivarali matheithuda, i khanang haowe, chot haowe. Yo, i awui pāngli thisangrala? Question sādei. Zamkhor manghailaga, maliphailaga ili shaoshon. Iva ningla khanang haira. Kharingwui ringkaphāla maleithura. Okathui hi hilākla da i chotlāk haira. I hiwui eina thisangrala? I pheipāng hili shaishisangrala? Question sākachangdei. Nathum khongnainao tarākha theida leiradei chikathā. Nawui shimkhurlila shokpaiye. Kathāra do? Shim kapanwui ringkaphā chi chila? Khanangna haira da, ya, kaikhava hānge, i Varivaralila seihā masārarthura. Phasāla ning mamathānthuda, phasāla chotsang haira. Mirin kharingwui ringkaphāla maleithura. Varivaralila i seihāla masārarthura. Mi akha da ponglāk eina leida khalei, phasārinla sāzu, manglārinla sāzu, ningla sāzu, awui wuklungwui khangashaila lei, kaogulaga chotna haida leida khalei preinao tarākha leida leidei. Chili aniva khangasābing, chili amui khangasābing phap matāmilākla, phunglo. Na inaomayarali shapra da kharam ningla, mahāng. Hāngda khalei leidei, shālāk haira deila. Na inaomayarali na rāshapra da rākahai maningmala, na phunglo. Nawui arihā chi, na naomayarwui pāngli chotlaga hithāda manganingkararla leiye jiakha aniva china, phunglo, na phunglo. Nana masuikhui katheine. Yo, ani, nana suikhuishapsik chieina naomayara chi aja hithāda maokthuisāmara dei. Na khalattala masuikhui theilaga, nana kasem chi na masemkhuirarmada aja hithāda rākatā dala. Laga kathāda na rihāli na semkhuilo. Nawui vang einane. Inaomayara makhamathā hi nawui vang einane. Na phungki kajine. Ning sāzana kaji. Varivaranava ithumli ngavāta sālaga Jishu Khrista khiwui vang kharāne jida, Jishuna awui, ana kharā tharanli, ana pākashoka Isaiahwui marānwui tui hāngshok chi jide. Messiah chi ine, i khiwui vang rākhala jiakha, khanangda chotda khaleipa chili mathānkhavaine. Hithāda kaokahaipa hili, awui kachot chi ngavāta hailaga, ngavengkhavaine jide. Ina okathuili kharā hi, sipfurim eina leida khaleipa hili ringphākhavaine. Khalap shānlaga leida khaleipa hili khalāmikhavaine jide. Jishuva, awui mikumoli kasemwui kharing chi, mathāsangkhavai, reisangkhavai, haksangkhavai chihaoda, morei china narlaga, mahaksangpaila, maringphārarla kaokulaga leikahaibing hili freedom mikhavai kharā dala. Morei china shrianhaida chotlāk eina, yanglu, sam pora akha phungda chotlāk eina leida khaleibing hili ngavāta mihailaga, mirin hi ringphāmeilo, hormeilo, kashungmeikhavaine da Jishuna hāngda khalei. Laga ithumwui society liva kathāda okthui? Preinao ana chotlāk eina lei jiakha, phunglo na, kamtaisang. Ya, irihā, na chothaira chang inaomayarali kharā. Nali lumashannaiye. Ya, nawui hi ina phungmipaiya khane. Inala khi sālaga, nawui chotkahai, kaokakahai hi, nali hithāda ngatarkhavaiwui vang, ngavengmeikhavai ina khi sāmipaida leikhala se da hotnathuki kaji dala. Khristali katheiya preiva chiva chi sāki kaji dala. Kha ithumwui alungliva, khangkhuimikahai, na chothaira ne, majila. Na sāra da phungra da kharam maningla, sāla. Mayāmpaimara na. Kachotwui tungli chotshan ngasakhao. Amui ngarābing, nawui amui chi, nawui apāwui pāngli, nawui ameiwui pāngli chithāda chotda leiakha, phaningmilu. Ya, Varivarana mikumoli kasem. Nana shim kapanwui kharin hi, na hithāda rāchotkhavai kharin maningmana chong. Nana shimpanda khalei hiva, mirin hi ringphāmeikhavaiwui kharin dei, ngavengkong eina nawui shimkhur reisang haksangkhavaiwui kharin da, na chi hithāda chothaira chang. Nali lumashanni. Ina khi sāpaida lei do? Ina nali ngavengmeikhavai khi sāmipaida lei do da phaninglaga ithum sāmingarokki kajina. Yo, preinaobing kachungkha hānglāk ho. I gaharawui mirin machuklaga i khanang haira, i hili thisangrala, i hili pheipāng sheishu pamrala, i ngateida pamngaiya, i yamthuihaingaiya, i ngakhak thingaiya, kha inaoli leishina haida i kapamna jida, matakhakna kaji. Ngalā sāda leilaga tui chi shā kaji chi, phap matararmana i. Aja ina shimpanlaga inao rākhalei eina phap tāna kahaina. Tui chiwui aman kasak khalei chi i phap tāna kahai. Ava akhana naoli kayākha leishikhala kaji i khalatta experience sāya wo. Chieina chithāda khanangda khalei preinaobing chili ina machuklaga kachangkhat lāka chang. Gaharawuili pāngpo shailaga chotlaga, phasā rinla, manglā rinla, katonga shaishulaga, yarui rinla shaishu. Shaishu sir sālala, ya inaoli leishina kahaiwui vang i mazat khararna da khangpamda khalei preinaobing. Phap tānaya, nana ava kasāda naoli leikashi chi chilāka. Kha chithāda okthui chinglāksila kajina. Naowui vang eina nada thāda pamlāksila, khanglāksila kajina. Yo, mei Bible na kahāng athishurda, shimkhur shanao prei, gahara eina preiva, preikhar sāhaira jiakha khipākhana mapāngluipai. Preiva chinala i pānghaora da masāpaimana. Gahara chinala i nali pānghaora dala masāpaimana. Kha mapāngpaithula da chotngasaksila kajina. Chili thisanglāksila. Mirinwui kharingwui ringkaphā, kakhalat maleilākla, awui mirin chi chikhur vāshungpaila kajina. Leikashiyabing, iva hi Tangkhul society li machukngasakngaina kajina. Mapāngmara. Bible wui athishurda mapāngpaimana. Shimkhur shangna, meiphungna, awungana, hangvana mapāngpaimana. Varivarali mashitkasanga, Bible li makashurabingwui vangva pāngpai sālapaiya. Kha ithum Khristali kashurabingwui vangva mapāngpaithumana. Chiwui vang eina nali pānglu machi sālapai kho. Hili kaokulaga chotchānglaga thisangki kajipaliva ngateidala pamngasaksi yo. Ngateida pamkhangasak chili shimkhurna, ai, chāmilaga cho ngateida thāda pamranu, kapāng maningmakho. Kha ngateidala pamngasak yangsi yo. Preiva china, iwui nao hi, ina nganaopaiya, ina nganaoshapda lei, ina thāda nganaoka jiakha, awuilila pamngasaksi yo. Shimkhur kachungkha, ya, ini ngateida pamka jiakha, aniva ngarāna, nao chi makhuiphungpaimara thākha. Yo, nawui naoshonna. Ava china nao chi thānkhuilaga, avawui title la mamimara, Tangkhulwui customary law athishurda. Awui shimshangla mangasāmara, preivawui ramla mangasāmara, gahara nawui shonki kajina. Kha awui mirin chi, naowui vangla, ava chiwui mirinwui vangla, phāmeikhavai machukmisa kajimana. Chieina, ya, i hi naoli nothālaga i mazatramana, i khuingaiya, nao hili iwui makali ina nganaongaiya jiakha, awo ani china, amui ngarā china, nana manganaolala ishina nganaoshapa. Ya, ava ngarā na machuk kazaklu. Nao akha hi avava pharākakhui, avana nganaokakhuina phāmeithui maraoka, mi kateina nganaokhami china phāmei maraoda. Mei situation na masāpaimada, ava thihaida, o, ava maphākhuithuda da manganaokakhui leisālapai. Kha khalattawui, ava akhana khalattawui naoli nganaokakhui chili phākhamei maleisāmara kho. Chiwui vang eina, yo, masāpaila, ngapakdala pamngasaksa yo. Kha nao chi, avava china, ina sāpaiya, ina phungmipaidalei, ina nganaopaiya jiakha, avawui makālila nganaongasaksa. Mayāmilu. Hey, strict sālāk eina ngapakda pamra jiakha, mapāng sāla ngapakda pamra jiakha, nao chi ngapaikhuida thāra avawui eina majilu, naowui future la machuklu. Chikathā avāwui environment li nao chi rarkakā society wui vang khamathā nao mangasāmara kho. Shimkhur broken family, ava avā machāngarokmada, ava avā ngamolaga ngashaolaga ning khananglāk eina leida khalei shimkhurwui naobing society li kannalāk kahai mashokma kho research wui athishurda. I counseling point of view eina kahāng. Research wui athishurda china. Shimkhurli preigaharli ngacham thang eina okthuikakā naona society li contribution khami eina, shimkhur nganang ngachailaga ava avā maphākhuila rarkakā naona society li contribution khami ngateisāra kho. Aja ithumwui society mathāngasaka jiakha iwui shimkhur eina haophokki jihaoda, iwuila nawuila zangngarumki jihaokada, iwui shimkhurli society khamathā sempai khavai, contribution khamathā, roles khamathā shokpai khavaiwui vang, iwui shimkhur hi nganang ngachaida mangayupampaimana jiakha ngapakdala pamsa. Makaimana. Pānglu kaji tui maningmana. Kha mathāmei khavai, hili kaokulaga chotlaga pamlaga khamathā society li contribution mamiki kaji pāliva, ning ngavenglaga, mathānlaga, mathāmeida phākhamei apongli ngapaklaga pamlaga semkakānala chongmeisāra kho kajina. Leikashiyabing, chi hāngngainai. Chiwui vang khanangda chotda khaleiya preinao shimkhurbingli, nawui shimkhurli zangakha, shimkhur eina shimkhur phaptāmi khangarok ithum darkar sā kho kaji chi hāngkhangaina. Chieina akhala hāngngaina kahai, ina ngasanla sāpapam, shim mapanla leida khalei shanaobing, iwui ngasotnaolala, ili rarkhameilala, ngasotnao tarākha leida, ngalānao shim mapanla rarmaman kahai. Yo, na shim panlu no kathāora kaji tharan, athumna ngahānkakā khi do? Shim pansei chila ishāva hili, ishāvā hili jida. Ava avāli khanganao aja society li shanaobingna chungmeiya kaji hi mi kachungkhana hānga. Gaharnao awongarā eina tangda tarākhana hāngda. Yo, aruihon thot hiliva shanaobingna nganaowa, shanaobingna nganaowa. Ringphāna hoiliva, shanao akha sāda iya ringphānaiya. Yo, ava avāwui darkar kasā, kasak kapai, ithum shanaona yangsang kachang chi chong. Aja ithumwui society hi ngacheida leida. Mayarnao, mayarnao kaji mana. Society li nganing ngasakda khalei hi, financial wui aponglila paiya, ithumwui relationship wui aponglila paiya, shanaona role khuida khalei hi kapai maningthura da, maringphānamala. Shanaobingna nganaowa, nganaowa kaji hi tarākhana hāng kajina. Chiwui vang eina aruila, shim mapanla, shanao ngarābing china ava avāli khanganaola zangpapam. Ithumwui ngasotnaobing kachikathāva, shim panngaiya, kha i panpai kha ishāva ishāvā hi kathāora. Ishāva ishāvā hi, da ava avāli otram ngathalaga pamkahai shanao tarākha lei. Chieina, ngasotnao akhashina hānga. Ava avā china, cho, na ngasotpa hili hānglu, shim pan ngasak khavai nana laga hāngngachonlu, da ngasan sā kaji. Da itao shim panlu no kajina. Ava avāna hāngda khaleiva, yo, na aja ava avā ringda leilakha panlu. Ini thithuihaiakha na khipāli vāpamra, ji jida. Nali khipāna nganaora, namang kathāora, shimluila malai. Ini thithuihaiakha, na nashāmeiwuilila mapamtheimara, na apāwuilila mapamtheimara. Ini thithuihaiakha na kathāora. Chieina na shim makapan masāpaimara. Shanao kachungkha aruihon thotliva independent sālāk eina, ai mapanla shapai kaji mi leidai. Chiwui vang eina makapanla leipapam. Kha ava avāwui ningliva, nawui hanyar maleithumo, shimluili, shimlui kat maleithumo, chiwui vang eina, na kali vāpamra, ini thithuihaiakha na kathāora, da khananglaga machukmihaida, na shim pan phalungra. Kha prei shanaopava chinava, panngaidala, kha naniwui vangdala. Naongarābing kateibing shim tungmiserrao, tangpakda pamserrao. Ngalāva china ngayur kapamda. Chiwui vang eina ava upai maleithu. Ani thithuihaiakha awui shim, ani athumna pamda khalei chi shanaopavawui vang sārala. Iya chieina phaninglaga, yo, ava avāli saklāk eina machukda khalei shanaobing, ava avāli saklāk eina phaningmida awui mirin sacrifice sāmida khalei shanaobingliva, shimluila khamila darkar sāki jihaida. A ringda leilakha apam khuikhavai ali shimpamla misa yo. A okthuipai khavai luipamla misa yo. Ava avālila ana yok, ana nganaopam, ava avā thihaiakha a hi shanaobingliva Tangkhulwui, ithumwui ngashanwui athishurda shimpam luipam mamimana jihaoda, apākhali vāpamrala, ameiwuili vāpam, yonghong yongvāda pamzatrala kajidala maleila. Akhalatta financial independence sālāk eina tolop zālaga hida income ngavālaga okthui kaji shanao sāsāsi kaja apong akhali akhalatta ngarankhuilaga sāradala. Kha ava avāli sheba sāpamda shimli ngayurpamlaga ava chila akhalattawui ngarankhui khavaila masākhuirar, masāphā. Laga shama ava avā thihaiakha, a hi khikha makhalei thāda, khipāli pamnikhala kaji thāda vātāthuihai. Iya chiya ngashan yanglaga khanangnalui kaji. Chieina yo, sei, hikathā hi masāpaimarala sei. Khangacheiwui alungli mathāmei khavai, mipā chiwui group of person chiwui vangla phaningmilaga society na machukmipaisi kaja. Chikathāla masāpaimarala sei. Shim mapanla panda zatthuikahaibingli ithum shimlui yar makhuila apong akhali kathaora. Kha shim mapanla ava avāli nganaolaga pamda khaleibingliva, a ngayin khavaina da akhalatta pamkhavaila sāmisa yo. Ana pamshapda leilakha eina tangda akhalatta ngayin khavai, ali shimpam luipam ram chili yarda khi problem leirakhala chang kaji eina tangda iva chila machukvā kajina. Chieina aja society khangachei kajiwui alungli akhala ithum Tangkhulwui tradition na, culture na, custom na kaji hi law na da leida khalei mayāya. Society akha okthuira jiakha boundary set kasā hi khangachāna. Hili kannam masākhavai, ithum katonga yarui rinwui alungli ngacham tham okthui khavai, paikhavai law khalei chi mashunglāka. Boundary set sākhami chi phālāka. Kha boundary set sākhami alung chili, mi akha hi khanangda chot kajiwui experience leida leiakha, ai, law chi law na, hi mangacheiluipaimana jirala kajina. Law hi society khangacheiwui athishurda, mibingwui experience wui khangachei athishurda, ithum ain hila ngachei papam. Ain mangacheipaimana, ain hiva static sāi majimada. Hiva ngachei kajinda, dynamic sāda, atam atamwui athishurda, mibingwui experience wui athishurda, miwui vang phāra kaji khangacheida. Example pailāk kahai, atam akhali Luira phanit sāakha, Tangkhul kha kachungkhali Luira phanit sāakha, yorlabingli sāyaowa jida. Sāyaoser kaji. Kha mibingwui experience na kathā, khayao chi phālāk sāilala, khaleibingva problem lei kaji. Iva leihaoda, lan leihaoda, iva yaoshapdala. Kha makhaleiya i kathā hiva mayaorarthu. Sāyao phalunga yorlabingli jihaokada, shang katongli, meiphung katongli da thumrā hangmati hangphangā kangarok hao. Makhaleiya iwui vangva problem ngasāhao. Luira phanitli sāyao khavaiwui vangna jihaida iva maleila shukhaoda. Mangavāla paisa, kha chi ungshungpai khavaina shukhao. Chiwui vang eina kha kaikhana kahāng. Atam akhaliva yao phalunga da leisāya, ain akha sālaga. Kha mirin kharing kharak khangateiwui alungli, group of family na, mi kachikathā akai akhava khananghao chothao. Mayaorarthu, chieina athumli ritlaga chotlaga kapam chiva, ithumwui ringkaphā maning, chi society wui ringkaphā maningmana. Kha katonga ngavenglaga ngacham thangmeina kazat china phāmeiya jihaoda, ain chi khuishokhailaga, ngacheihailaga, khaleibingna, mikhangaibingna miranu. Maleimada mayaokharar chinala mayaoranu. Mi phalunga kaji tuiyār chi khuishokhaora. Mikapai mina milo, khaleibingna milo, mamikapai mamikhararbing china sārakhala da, ain eina tangda, chithāda khangacheirai. Miwui experience wui athishurda, hina ain kasem hina chotda lei jiakha, ithum ainla khalāra. Hi semkahai chi ain chi hina, customary law hi hina dala, ithum mahaipai. China bind sālaga, ithumwui group of people akhali society wui alungli chotchāng ngasakda lei jiakha, Varivarāwui kharing chi maningmana. Society hi mathāmei, malingmei, ngavengmeida mathākhamei kaji hi Varivarāwui kharing sāhaokada, ithumwui ainna mi akhali chot ngasakda lei jiakha, khanang ngasakda lei jiakha, ain chila ngacheisa yo. Review sāsa yo. Hi phalunga, chotlala thāda chotranu, nava chili thāda pamshonki kajina, machipaimana kajina. Aja Tangkhulli, mayara, naomayara ngarāli, chuinada haknada portion hiri khami kahai, shimluikat khayarwui vang eina, Bible li chong makān kahai shimkhurla tarākha leipapamda. Shimkhur experience sālāk haira. Naomayara maleithuda, iwui shimluikat hi naongalāvana maning makhuipaithuda, naomayarali miphalungki chi sāhaoda, naomayara mapharāthu kaji shimkhur khanangai, ningchotei, ningteowei. Kaikashiva, ya khanangai mei, Varivarāwui eina samphangnei da mayāsālala, theitheilala, naomayara zangsak phalungra jihaoda, arihali sāshihaowe kaji shimkhur experience sāda leidei. Kaikashiva, ava china, avā china, naomayara mapharāmithuda arihava hili pāng ngasakhailaga, naomayara chili ngalā khangatei khuikhangasak eina tangda shokdei. Ain okathuiwui zatkhana Tangkhulwui customary law hili hipaimei kahai thāda shokda leidei. Customary law na naomayarali maningakha shimtun mamiphalungmanei jihaoda makhaleiyabing shiva, Bible wui ain kailala i kaihaoge. Ngalā mangashirpailala iva ngashirhaoge. Ngalā mapāngpailala iva pānghaoge jihaodei. Okathui Tangkhulwui ainpa hina hili chungmei kahai thāda kakhuila tarākha leipapam. Machuk ngasakngainai. Mei, ithumli Varivarāwui Khristawui paokaphā marāranglakha ithumwui ainei da ithum zatkhavai tarākha sāsālapai. Kha Tangkhulnaobing, Vareshi sāda, Tangkhul ahobuiwui Vareshi sāda, zingkum shākha magada phangā langhaire. Rarlāk kahai, kashunglāk kahai. Aruiva Bible kaji khikhala da theiserki kajiwui thāda leida khalei stage li, aruila ithum hina ain semda khalei hina ithumli Bible li contradict sāngasaklaga, ithumli khamashung mirin maokthuingasakla leida lei jiakha, chila machuk kahai darkar sāhaowaide kaji eina tangda ithumli phaningngasake kajine. Leikashiyabing, ithum shanaobing, atangpa shokhai Proverbs 14 wui 1 na kahāng, thangkhamei shanao china shim semkaiye, mangkhamapa china ngkhuntaiye, sākhayānge jide. I ngalā sāda leilakha preinao kahowui mirin i phap matam. Ngalānaonei da ning chithāda leikasāne. Kha ina shimpan khaleoda preinao kaji, ina mingpho samphang khaleoda, iwui ning chi khikhala matheimane, ngacheihaowe. Shanao ngalānao kaji eina preinao kajiwui ning hi ngakhai khanghai. Ina ikharli ngahāne, na yaronnao da sāsālaga gaharnao da kasā hi, nawui ning chi thāda khangachei mathei do kajine. Phap matārar jina da. Na khi khangahān khalei matheimane jide. Hai thāda ning chi thāda khangachei akha marākhalei chi. Uish, phap matārar mane. Ipava khikhala matheimane. Katharan iwui ning ngacheikhala matheimane. Mina kathāda ngacheida jiakha explain la masāthei ji. Kathāda ngacheiwo. Ngalānao kaji eina preinao kaji hi ngakhai khangkahai ning chi. Chieina ina machuklaga, i gaharashi shimkhur hi, o iwui shimkhur hi, iwui pāng mayāli khalei thā kaji. I preinao sāhailaga ina yanglaga, iwui pāngli khalei thā kaji. Iwui shimkhur hi sākhaise jila paina kahai. I gaharawui shimkhur hi sākhaise jila iwui pāngli khalei thāda ina theikhui jiko. Iwui shimkhur chi, gaharawui shimkhur chi mashit manong sāke jila iwui pāngli khalei thā kaji. Ina chieina, ya, preinao akhawui power chi hiyākha leila. Sākhaise jila iwui pāngli lei, chieina ina i gaharli kahāngne. Nawui shimkhur hiva iwui pāngli leida leiye, kajine. Nawui shimkhur hi, nawui chinaongarā hi, rot marat ngaingasake jilala, pailākluide. Nathumli mashit manong sāke, ithum hithāda ngarumda pamse jila iwui pāngli leide, ili masāphālu. Ina kahāngde, ili masāphālu. Tei jiakha hei, sākhaikida paina da lei kho, kajide. Mei, ringkharumwui alungli, awo anili maringkaphā atam leiye. Iwui amui ngarāli makchinaoli maringkaphā atam leide. Athut khuikhangai atam leide. Khamathānei da theilala masāmikhangai atam leilāk kho. Kaphā tuila mamatuikhangai atam lei kho. Mikumo sāhaoda, kaphā sāshonra machirarmane. Makaphānei da theitheilala, sāngailāk kahai atamla leide. Kha ina machuklaga, oh, phāngasake jila iwui pāngli lei, shingasake jilala iwui pāngli lei. Kha ili khina mashingasakrarthu. Khristali kathei hiwui pangshap mangā mang eina leide, ina machukkhuide. Thangkhamei shanao, Bible li thangkhamei kaji hi Proverbs 1 wui 7 wui athishurda thangkhamei kaji hiva Varivarāli khangacheewui eina haophoka ji sāda. Varivarāli khangachee jiakha Varivarāli kathei. Khrista khipākhala da katheiya mi chi thangkhamei shanao lamo. Kaira da theilala makaivai hotnāhaowa i chi. Khamathā masāmingailala Khristali yangkālaga i sāmihaoda. I athut khuingailāklala Khristawui manga eina i makhuithuda kajina. Leikashiya shanaobing, matailāk eina ithum preinaobing, nawui shimkhur machuk yangserra, makchinaobing, preigahar alungli lapai, kānshoklaga makchinao, awo ani ngarāli lapai, phaning yangra. Na kathāda semmi do? Nawui pāngli khalei thāda. Na hi kaikha khavaili role khuida leika? Maningakha chamna khuikhavai, ngashim khuikhavai, mapung phāmei khavaili na role khuikhala kajina. Aja shanao ithumbing society li role kathāda khuida lei do? Na khi khamathā role ngareoda lei? Na gaharashi shimkhurli nana rāzanglaga na khi khamathā role ngareohairakhala hāngyangra, na machukyangra. Iwui shimkhur hili rālaga, i gahara eina awui chinao ngarā mamashitla leikasā chi, i kharā manga eina mashitkhui ngasakhaowa. Ashi awo ani shi chi, ava avā ngarā shi chi, avā katong ngarā shi chi, mamashitkhuila leikasā chi, i rākazang eina mashitkhuihaowa. Ina role khamathā rāngareowa, khiwui vang, Khristali kathei mi akha sāda. Athut khuingailāklala Khristali kathei manga eina ili china control sāmihaida i makhuithui. Na chi khi role ngareo do? Society kaji hiva, i eina nawui interaction, akhana akha role khangareo, iniwui relationship, iniwui khangashik, policy sāda khalei hili zangser kajina da. Chieina nana aja na gaharashi shimkhurli rālaga, ina role khamathā rāngareohaoda, i ram hi mathāi chida leiga, ina rālaga zakkashi role rāngareohaowa jikhala. Aruihon atam hi Tangkhul kha kachungkhali ayar ngalāwui eina rāfa kasang kaji tarākha leingarokta. Kashāla shāya. Ayar ngalāli rāfa kasang eina ram chi mathāmeihaowa, shokta. Shimkhur chi reisanga, church rin chi, society rin chi mathāsanga ji. Ina ishi Torah li hāngngailāk jina. Ayar ngalāna rāfasanga, laga ayar ngalābingna leadership role la rākhuida. Mathāsangna ji. Iwui ministry lila kakatom hakmeithuida khuishok kaji ko. I ringphāna kaji. I ringphāna kahaina. Ajakum Women Triennial Phungchamli kasāli, Tora Changda Baptist Church Women Chairperson ayarwui eina phukharā shanaona. Ana kathonglaga, ithumwui yorla kho, ayai hi. A speaker sāda vāki kajina. Ithumwui naongalāvana. Chiwui vang eina ithumna makatomkha ali khipāna katomkida da shim shimli ana thanlaga makoklaga zangzatlaga vāser phalungki kajina. Ithum leida leiya, amang majimana da. Awui kakatom, awui leadership wui alungli sāya da. Mara, iva mirinli meeting mavālākranga kaji preinaobing, iramnaobing. Iva mazattheimana, iva ngalangzarhaida kajibingla, katonga ngaphokkhuiya da rāsāda. Yo, i chālutai. China ji. Ayarwui eina rāfasang kaji. Laga iramnao khalattana khamachukli langmeikharda ana sakmeikharda machukmi kaji. Maringphāna do i. Yo, ina achon ringphāna phalunga. Phap katā mi iramli rāfasangda chong. Na kharā manga eina iwui ministry ili kakatom hakmeida i ning haksang ko. China ji. Leikashiya shanaobing, na aja maichonli rāzanglaga, nana khi role ngareolaga society mathāsangda leikhala, hāngngainai. Nawui shimkhur khi apongli mathāsangda lei do, na khi role ngareo do, nana rākazang manga eina iramwui society hi ara mathāsanghaira, phāsanghaira kaji khi role ngareoda lei do. Yorlabing, ngaraichāya. Na kha kateili vāzangdala. Kha kaikhana hāngda. Ai, iramwui khamathābinga kayāng, ayarli fushokserlaga ram kateiwui ataibing katonga rāzangda da reokhanganao leida. Yo, nalila chithāda reosāpaishina. Machuklu, na khikhali vālei do. Nana vākazang eina ramvāshi china, nawui khavāshi china. Maichonwui ataiva chi iramli rāzangda lei. Ringphārala. Yo, maichonwui aman kasaka iramli rākazangli dei. Masāngai. China chi, ithum shanaobing, hithāda ithumna ram ramli vālaga ithumwui shim kapan hi eina ithum khongnaibinglila mashit ngasakpaida. Iwui role khamathā kaji eina naram chi nana khangkāng ngasakpaida. Ithum shanaowui pāngli, nana Khristali katheiya mi sākha nawui pāngli leilākda lei ko. Society mathāngasaka jila nawui pāngli leihaira, iwui pāngli leihaira. Hāngngainaiya, role khamathā ngareolu. Atang pāshok kahai Second Timothy wui 3 wui chilila, khanaowa atamliva atam maphāmara kho. Atam makaphā kaji hi, atamna masina phankharāla, maningmana. Mibing china dala, society maphāthura jiakha masina phankharā maningmada. Climate change kasāwui vang society shihaira majimada. Mi china role khangareo maphāthuda society maphāthura kaji dala. Aja ithumwui society li maphāthura kaji ithumwui hiwui leihā leiretli khalei, ina hila hāngchinglāka, Sagolmang area li khaleibingli matailāk eina. Yo, Sagolmang area hili leida khalei hi, mi kachungkhana kha kateiwui eina Tangkhulnaobingna yangrālaga khili theida, ganja lui, poppy luili theidala, ari arai khayorli theidala. Ila hiwui Sagolmang area wui naongalāva sāda ili chingkashaina kaji. Laga hi role hi khipāna chungmeida khuilaga, gaharabingna makhuila preiva ngarāna lungtum meikharda kakhui lei kaji. Gaharana ai, cho ipreiva cho ishina sāda khalei otsak hi maphāthura, tanghaosa jiakha preivana, nana tangngai tanglo, iya matangmara, iya sāra, chiya da, thaona leilāk eina, makaphāli leader kasā shanaola zanglui kaji. Ya khanangnaiya. Aja ithum Sagolmang area, ithumwui society hi, Tangkhulwui society hi, khangacheiwui lungli, kaphā ngachei kasang, kashi ngachei sangkhala kajina. Chili nana khi role ngareoda, society maphāthura, maphāthura kaji mi kachungkhana hāngda. Thākha iwui role na dala, na khi role ngareo? Khristali makathei mi chiya ainla kaihaodala, ain kaikida mangacheemadala. Aja police akhavābing hānglāka, naram area bing chili ganja lui, poppy lui sāthat khavaiwui vang, sāshimān khavai ithum chithāda vākho. Khararchan sākhangarokli shoklāk. Ya, ainna mamayāthuda force zanglaga kharādala. Ainna mayāsi kaji chithāda force, law and order chalai sākhala. Laga iramnaobing khi sādo, rāngai rāranu ila sāra chi jida. Ya, ainlila matheimi kaji. Ain kasinga khipākhala chila mathei kaji. Ithumwui yarui rin chi aja hithāda okthuida leida. Hithāhaosi chiakha kashung haira jirala. Varivaranava phākhavai, mashākhavai, hormeikhavai da ngarān. Laga ithumwui role khangareopava khi role ngareo? Zakshikhavai role pa ngareo. Atam chitharanliya maphāmara kho, pheisāli leikashiya mibing chungmeira kho ji. Chungmeikharda shokhaira da. Pheisāwui vang dala. Ain kaikida mangacheemada khiwui vang, i pheisā tānkhavai. Hi mangayimana kaji ot sākida mangacheemana. Ari rai mayorngayimana. Hina shimkhurli tarākha sāzihaira. Shimkhur sāshimānhaira. Shimkhur chingri maokthuipaithura. Vareshi shimkhur masemkāphaithura. Yorhaoda. Avungarābing aruila i hāngngaiya. Tanghaolu. Yorda khalei chi ngasāmhaolu sai. Nawui shimkhurli marot marathuwa kajiwui vang eina miwui shimkhurli ningkhān machilu sai. Na pheisā chiwui vang eina machilu sai. Varivarana nawui vangla pheisā tānkhavai apong ngarānmilākra. Varivarana ngarānmilāka. Zakkashi means shichinlaga pheisā tānkhuira da masālu sai. Aja Tangkhulli khayor prostitution eina tangda leihaira. Khiwui vang, nganui chonchon kahai ngalānao report rālākda lei. Pheisāwui vang eina. Ava avāna ali mobile phone kathar malomirarthuda. Ava avāna awui darkar kasā shanvai chonvai kathar thar mashinmirarthuda. Akhalattana ngarankhui khavaiwui vangna da. Preinao khararnao kachikathāna nganuichon kahai ngalānaobingli shichinlaga prostitution la sāngasakda lei kaji Tangkhulli report leida lei. Yo, aja rāzangda khalei, ithum kazingrumda khalei, na preiva mazangsāra do? Naongalāvabingli chithāda mirin sāshimān ngasaklaga yorzā khavai kasāli na sharuk khuida leiakha, ngasāmlāksa sai. Varivarana chikathā chi maningchāng, na chiwui vang Varivarali ning ngateira. Na yonhaira, nguihaira. Masākhangayi nana sāda leiakha na yonhaira. Ning ngateilo Varivarali. na ning ngatei ngayilāka. Human trafficking, nao yorkida mangachee kaji, naoshinao tukhuilaga mangachee kaji yorkida, pheisāwui vang eina, aja Tangkhulli makhalei maningmada. Hina hi, leikashiyabing, atam hi maphāthura kho. Mi hi zakkashi sākida mangachingarok thura kho, chitharanli, Khristali katheiya ithumbingva chi mazangngayimana kajina. Ina aja Khristali katheiya mi akha sāda lei jiakha, ipava role khamathā pāng ngareoki kajina. Chipeewui pāngli zanglaga, chipeewui khutlai sālaga i society li role khangareowa masāla. Kha Khristawui pāngpali zanglaga iva kashungmei khavai, mathāmei khavai, reisang haksang khavai role pa i ngareora kajina. Chamna khui khavai role pa chi i ngareoki kajina. Shimkhur khani machamna khuitheila leida khalei, mikpai shingroklaga khamathā mashokrala leida khalei chi, ina khamathā role ngareolaga society phākasang kajili i sharuk khuiki kajina. Leikashiyabing, arui iwui topic chi chili ngachang kahaina. Ithumna role khamathā khangareowa athishurda society mathāra kho. Kala Varivarana ithumli ningkachāngva, reisang haksang khavai kho, phāsang khavai kho, positive sālāk eina, chuikhangai chuida, manglārinwui apunglila, kharing kharakwui apunglila, reisang haksang khavai kho, ithum hi mamalailākasa. Khanangda chotchāngda khalei mi akhali khangmathotlaga ngaveng ngasaksa, mathāngasaksa. Shanao ithumwui pāngli chi tarākha leida lei. Varivarali kathei shanao chimang china sāshapki kajina. Aja rāngarumda khalei ithum katonga, aja phaningkhuilaga, cho, thuikahai mirin chi thuikahaina, maphaningungluiya ke. Kha iwui ringvākida khalei mirinliva, ina leida khalei iwui shimkhur, iwui society, iwui ramnao church wui alungli ranu, i kazangwui manga eina role khamathā ngareolaga hakkasang reikasang phākasang kajili ila sharuk khuiki kaji hi ithum katonga mayālaga chiwui athishurda okthuisa. Varivarali chiwui vang pangshap posersa. Ashama ngayāva ithum chithāda sāshap khavai, narda khalei chi khalā khavai, ina khamathā theiya jila ina masārarmana, chieina sāshap khavai iwui pangshap kaji hi ashama ngayā matuira. Ithum katonga seihā sālaga rākāsa. Chili ithum decision la khuida seihā kasā tamkhuisa. Varivarana ithum tongli somiranu. Ningyāng ungnaida matui ngasakngai shonei, khitui hāngsik lei chi matheithura. Madam Ayai hili mashāeina matheisāmanei, kha awui lecture YouTube li khanganā samphang shonei. Atam kachida inspire sāmi shonei. Aja mashāeina awui lecture khanganā samphangngaira. Kachangkhat ningyāng ungngai rāzangkahai ithum saikoralila wuklungli sāzamilāk hairara kaji, kachihān kahak khaleiya. Madam Ayaili awui hithāda ministry sākazatwui ningyāng khaung, khangayam, chingri kahai chi atam kachida awui shimkhur kala awui tungli tāshungmichingranu. Kala ithum aja iram Maichonwui Women Jubilee rākazang eina ithumwui zakkashi leikasā, kala mapheomi kharar leikasā, maleishi kathā leikasā katonga herhaida, aja philan khangkā kahaiwui mathun eina ithum saikora khayuiya mirin chili ringlaga hanunglāksei kaji hi hāngngaiya. Ara khangachangvak mai ngareivaosei, chieina khangachang laali theme song 398 hi sāngarumsei, kala khangachang seihā hi Soreiphi Zimik, Women Chairperson, Phungcham Baptist Church na sāmira. Arui ngathorli program li sharuk zangkahai nathum saikorali ningkashi kachungkha mida lei. Matailāk eina Somdal Choir, lungthumlāk eina, sātheilāk eina, kala athum Varivarāwui tuilāk eina, ningyāng unglāk eina, yarui katongali lumlaolāk eina sāmi kahai chiwui vang ningshinaira kho kaji hāngngaiya. Ara ithum saikorana nganingkāda 398 hi sāngarumsei. Varivarāwui leikashi, lukhamashan wuilungli Varivarā narao ithum saikorali tangkhamang ngayā chingri eina ngatangkhui ngasakhailaga, ngathor pung atam hitharan Varivarā nawui kathara shimli zangda, nali masotmi khangarum, seihā sākhangarum atam samphang khangasak saikora hiwui vang Varivarā nali rimeithuida ningkashi masotmida leiya. Maichon Baptist Church Women Society li nana phāshokmi kahaiya zingkum shānlaga Varivarā, 77 kakashunga Platinum Jubilee rāshung ngasakta, Varivarā Maichon Baptist Church Women Society na nana nganaomi kahai, nana sāmi vāmi kahai saikora chiwui vang Varivarā nali ningshiya da masotmi ngarum khavai, Proho Varivarā church ngatei ngateiwui eina rāzang kahaiya naongarā ithum saikorana Varivarā ngathor pung atam hitharan Maichon Baptist Church li Varivarā shirting eina rākazipda, nawui mingli nana sāmi kahai saikora chiwui vang ithum masotmi ngarum haira kho Varivarā. Ithumwui masot khami saikora hi nawui ming tekmatei khavai khangasā ngasakmilu. Kala Varivarā Maichon Society wui mirin na zangmiluishitta Varivarā, chuikhameiya pheikar chi karkhuida, awui ram church shimkhur ngatangkakhuiya horkhangasaka shanao avavala khangasā ngasakmilu da chiwui vangla seihā sāya. Varivarā ningshilāk haira, ngathorwui ranli Proho nana rāngarummida, ithumli nawui kharing masotlā Proho Varivarā shākhi sāngarum kahai, kala nawui paophovali Varivarā nana shichinmida, nawui tui chi ithumli lungtumlāk eina Varivarā tammihaira, ningkashi masotmiya. Ithum nawui mangāli theikhuiluishit haira Varivarā, nawui paophovali Varivarā nawui sokhami tāshungmilu, kala nganākhui kahai himang eina matanghaila Varivarā, ithumwui mirinli shichinda tui china ithumwui vang shongfa sāda Proho ringvāshap khavaila khangachonmilu. Ngathorwui ranli Proho Varivarā chingri eina kupsang khangasakwui ningkashi masot khami eina ngasoda Varivarā, ara nawui rao saikorali nawui kathara shim hi eina ithumli chingri eina chihomilu da saikora hi ithumwui sākashap makhalei chiwui vang eina ithumli moreiwui eina ngatangkhamiya nawui naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.